¿Vas a la luz? No. Ok. Do. Do ya, du kial hoy. Kial mi eble. Ah, no me hagas nun du tia en ringo. ¿Tú aperos pida, malamico? Shine la corridora nun estas preta. Sed estas nova corridora, do. Ancora pli povas ocasi. Do jen, eble mi provos fari paroli pli rapide, se mi ne scias ĉu mi povas... Oh, nun mi ja trovis flugilon, do eble mi nun bezonas uzi tion. Oh, de jen. Fakte, ĉi tie estas muro, almenaŭ iluzio de muro, sed oni nur vidas tion de la alia flanko. Ah, jes, do. Do, mi eble mi provos paroli pli rapide, sed la verŝajne... Que mi facte devas fari estas nu. Por exerci mian esperanton mi devas provi paroli pli rapide. Kaj por plibonigi miajn videojn mi devas simple silenti malpli. Oh, mi facte mi trovis la trian ŝlosilon, do mi estas preta ĉi tie. Ĉar mi scias ke de tempo al tempo mi ne parolas dum multaj sekundoj, eble eĉ dum duan minuto de tempo al tempo. Aquí esa es la blua. Oh, yes. Ah, bien. Do... Tiene bonas. Tiene estas interesa por vi. Yes, mi vida es bien viro. Ok. Habla mi... mi comenzas... Shati, ti ti un... Armilon pli o las aguilo. La seguilon. Fek. Ok, ne en tiu situacio. Mi pensas ke eble simple estas diversaj situacioj en kiuj aŭ la unu aŭ unu aŭ la alia estas pli taŭga. Jen. Ne. Tio timigis min. Si sí, estas pli de vi. Yes, estas alia tie. Bone. Mi dankas vin. Ok. Kien vi iris? Verŝajne ĉi tien, ĉar vi ŝatas la ruĝon, ĉu ne? Yes, vi estas mem ruĝa kaj vi ŝatas esti preskaŭ nevidebla. Mi rimarkis tion en ĉi tiu nivelo. Ok, do, verŝajne la fino de la nivelo estas en la mezo ĉi tie. Kaj mi pensas? Mi kredas aŭ pensas ke la eksteran randon mi jam tute sekurigis. No, ve, tio estas tiel koŝmara loko. Ok, estas ŝaltilo. Ok, estas pli da malamikoj, kompreneble. Oh, ĉu ili batalas kontraŭ unu la alia? Tio bonas. Oh, jen vi estas. Oh, estas pafema. Ok. Ne. Ok, do tio estas ekzemplo de ne parolo de mi. Pardon, nu, almenaŭ mi havas bonan kialon, kiam mi havas tian danĝeran batalon. Ĉar estas tre facile jen preni multe da damaĝo kaj eĉ morti en ĉi tiu ludo je la plej alta malfacilecnivelo, mi supozas, ke mi povas diri. Ĉu mi ne havas? Ne. Mi devas uzi kelkajn normalajn resanigbotelojn, kiujn mi ankoraŭ lasis en ĉi tiu nivelo. Jen. Kaj... jen. Bone. Tio helpas iomete? Ne, ne, ne. Mi preferas ke ne. Do jes, tio estas bona kialo ne paroli dum iom da tempo, dum kelkaj sekundoj almenaŭ. Jes! Mi trovis mapon, kaj nun mi
trovis la finon de la nivelo, sed compreneble kiam mi havas mapon, mi fakte ancora mi devas ancora ne iri al la fino, ĉar nun mi povas trovi sekretojn kiujn mi maltrafis antaŭe. Do mi rapide trakuru la nivelon por trovi ĉu estas sekretoj kiujn mi maltrafis klare videblaj. Clare videblai. Ne, videblai. Cer mi se diris estas, do mi ne besonas la accusativon. Shainas ne esti io tia citie. Nu eble en la post malanta la verda pordo citie estas du citiae Jen, en la mapo aspectas quasau estas vojo tie, sed... Oh, estas nur... Fakte, estas nur tri. Yes, estas nur tri... fenestroi? Artajoi? Pensis que estis pli, kai nur kelkai de tiui havis indikon en la mapo, sed ne. Eble malantar la flava bordo. Restas io? Ĉu ne? Ŝajnas ne. Ŝajne ne. Jen. Jes. Momente pensis ke eble mi ankoraŭ ne uzis la mapon, sed la mapon oni uzas aŭtomate, kiam oni prenas ĝin. Do oni povas uzi ĝin nur en la nivelo kie oni estas. Do mi ne komprenas kial oni kial ĝi estis je la fino de la mapo. Mi devas resanigi min. Fakte. Ĉar fakte mi ne plu bezonis ĝin, sed eble tio estas pro tio ke mi jam trovis la troveblajn sekretojn. Mi memoras ke mi trovis almenaŭ unu tiu morta diablo ankoraŭ havas iom da magio, se ĝi ankoraŭ povas flugi. Mi scias ke mi vidis alian resanigbotelon antaŭe, sed mi ne ne plu nun povas trovi ĝin, ne estis malantaŭ la verda pordo. Ĉu estis malantaŭ la flava? Mi rapide kontrolu, ĉar jes, verŝajne nu almenaŭ ĉi tie ili ja ankoraŭ estas, kaj mi volas havi la tuton de mia vivo. Ĉu estas ankoraŭ bluaj kugloj? Jes, ankaŭ tiun mi povas ankoraŭ uzi, kaj eble sagojn, sed mi ne scias ĉu mi povas ankoraŭ trovi tiujn. Ok, mi pensas ke mi estas sufiĉe bone preta por la venonta nivelo nun, do mi iru kaj mi esperas ke ĝi estos tiel mi estos tiel sukcesa al ĝi kiel mi estis nun al ĉi tiu nivelo, ĉar mi ja estis trafita kelkajn fojojn, sed plejparte mi pensas ke mi sufiĉe bone sukcesis. Jen. Bone. Wow, fakte mi trovis tion. Mi ne atendis tion. Kutime mi ne trovas tion en nivelo. Do, jen tio estis la tombeo. Kaj venontfoje mi faros la... nu... la... ĉu simple estas la kriptojn? Mi ne certas kio estas la nomo de tio en Esperanto. Do, dankon pro via spektado. Kaj ĝis la revido.